Вӑхӑт пултӑр. Эрнене пӗтӗмлетнӗ май иртсе пыракан кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене тепре аса илетпӗр. Уй-хирсенче чи яваплӑ ӗҫ вӗҫленсе пырать. Ҫуракие кӑҫал ял ҫынни ытти ҫулсенчен маларах тухрӗ. Ҫӗр ӗҫӗсене те хӑвӑртрах майлаштарма тӑрӑшрӗ. Хальлӗхе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене лартасси 204 пине яхӑн гектар ҫинче пурнӑҫланнӑ. Ҫакӑ вӑл палӑртнин 90 процентне яхӑн. Улатӑр районӗ чи малти. Кунта палӑртнинчен 100 процентран та ытларах пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акнӑ. Елчӗк районӗ кӗҫех вӗҫлӗ. Кунта ҫӗрсене 99,6% сапнӑ. Ку районта 15 000 ытларах, Патӑрьел районӗнче 16 000 гектар ҫӗре акса пӗтернӗ. Чӑваш Енри кашни районтах ҫӗрулми лартаҫҫӗ. Паян ку ӗҫе 4 пине яхӑн гектар ҫинче пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. 14 районти хуҫалӑхсемпе фермер хуҫалӑхӗсем пахча ҫимӗҫе 406 гектар ҫинче лартма ӗлкӗрнӗ. Сухана 363 гектара ҫитернӗ. Патӑрьел, Комсомольски тата Шӑмӑршӑ районӗсенче сахӑр кӑшманне 830 гектар ҫинче акнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 300 гектар ытларах. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче ҫӗнӗлӗх кунта 210 гектар соя акнӑ кӑҫал. Пӗлтӗр кун пекки пирӗн республикӑра пулман. Ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗ паянхи кун чи ҫивӗччисенчен пӗри шутланать. Кӳкеҫре хӑш-пӗр урамсенче каяша вӑхӑтра илсе тухмаҫҫӗ иккен. Тарӑхнӑ ҫынсем ӑҫта кӑна ҫитмен пуль ӗнтӗ. Пулӑшу ыйтса вӗсем наци телекуравне те шӑнкӑравларӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкар районӗн центрне ҫитсе килчӗ. Алена Алтухова хыпарлать. Энгельс урамӗнче пурӑнакан Ирина Быстрова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак таврари ҫӳп-ҫапа питӗ сайра илсе каяҫҫӗ. Ку контейнерсем иртнӗ эрнеренпех тулли тӑраҫҫӗ. Шӑтӑкскерсене тиесен те ҫӳп-ҫап куписем кунтах тӑрса юлаҫҫӗ. Ӑшӑ ҫанталӑкра вара пушшех сывлама ҫук таврара, тет Ирина. Кунта пурӑнакансем те контейнерсене пушатас ӗҫпе кӑмӑлсӑр тет вӑл. Кашни ыйтӑвӑн икӗ енӗ пур паллах. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Кӳкеҫ урамӗсене малалла шӗкӗлченӗ май ҫынсем хӑйсем тунӑ тӗрӗсмарлӑхсене те асӑрхарӗ. Кӑнтӑр урамӗнче пурӑнакансем строительство ҫӳп-ҫапне миххи-миххипе тултараҫҫӗ кунта. Саккун тӑрӑх вара ӑна ҫынсен хӑйсен транспорт чӗнтерсе тиесе ямалла. Шупашкар район администрацийӗн коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗн ертӳҫи Геннадий Ефимов каланӑ тӑрӑх, администраци ӗҫченӗсем контейнерсем вырнаҫнӑ ҫӗре час-часах тухса ҫӳреҫҫӗ. Ҫапла майпа вара ҫакна асӑрханӑ. Пластик контейнерсене вӑхӑтрах пушатаҫҫӗ. Кивӗ тимӗр контейнерсем вара вӑрахчен тулли лараҫҫӗ. Кун пирки Кӳкеҫ администрацийӗ экоцентра ҫӑхав ярса панӑ. Хуравне пӗлес тӗллевпе Геннадий Ефимов асӑннӑ организаци ирттернӗ ҫавра сӗтеле хутшӑнчӗ. Экоцентр ертӳҫин ҫумӗ Евгений Прохоров пухӑва килнисен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Тӗп йывӑрлӑх ҫӳп-ҫапа вӑхӑтра тиесе кайманнипе ҫеҫ мар, лапамсене тӗрӗс йӗркелеменнипе те ҫыхӑннӑ. Контейнерсен асфальт сарнӑ лаптӑкра тӑмалла. Вӗсем вара нумай ҫӗрте ҫерем ҫинчех вырнаҫнӑ. Шупашкарти ҫутҫанталӑка сыхлакан прокуратурӑн аслӑ пулӑшуҫи Андрей Хрычев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӳп-ҫапа турттармалли, контейнерсене лартмалли йӗркене федераци саккунӗпе пӗлтӗрхи ҫурла уйӑхӗнчех йышӑннӑ. Анчах та вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче документсене кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнчен аран-аран ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, хальлӗхе ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем нумай. Пурӑна киле вӗсем сахалланасса шанас килет. Халӑх пуҫарӑвӗпе пурнӑҫланакан проектсем ҫулсеренех йышланса пыраҫҫӗ. Малашне ҫак меслетпе пӗвесене те тасатма май пулӗ. Ҫавӑн пекех пушар машинисене шыв илме май паракан вырӑнсем те хатӗрлеме пулать. Ҫакӑн пирки кӑҫал правительство ертӳлӗхӗ ятарлӑ йышӑну тунӑ. Ялти пӗвене тасатас тата пушар тухас пулсан машинӑсене шыв илмелли ятарлӑ вырӑн хатӗрлес шухӑшлисем пӗлтӗр те пулнӑ. Анчах та ҫакна саккунпа ҫирӗплетменнипе ку проектсене конкурсран кӑларса пӑрахнӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр ятарлӑ комисси суйласа илнипе кӑҫал халӑх пуҫарӑвӗпе Вӑрнар, Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай, Шӑмӑршӑ районӗсенче пӗве тасатаҫҫӗ. Красноармейски тата Хӗрлӗ Чутай районӗсенче пушар машинисен шыв илмелли вырӑнне хатӗрлеҫҫӗ е юсаҫҫӗ. Тата тепӗр проект Канаш районӗнче пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе тивӗҫтермелли пӗве. Пӗтӗмпе вара кӑҫал Чӑваш Енре халӑх пуҫарӑвӗпе 619 ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗпе 302 проект пурнӑҫланмалла. Вӗсенчен 228-шӗ хытӑ каяша илсе тухассипе ҫыхӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн 3400 ытла ҫӗрте контейнер лартмалли вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. 38 ялта ача-пӑча лапамӗ тума шухӑшланӑ. Халӑх йышлӑ канмалли вырӑн кирлине те палӑртать ял ҫынни. Культура ыйтӑвне 30 вырӑнта ҫӗкленӗ. Паллах, ҫул-йӗр хӑтлӑхне те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. 160 урамра асфальт е вак чул сарӑлмалла. 54 вырӑнта ял масарне тирпейлӗҫ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 413 миллион тенкӗ ытла уйӑраҫҫӗ. Ҫӗршыв шайӗнче те ялти пурнӑҫа хӑтлӑрах тӑвас тӗллевлӗ ятарлӑ программӑсем пур. Ял тӑрӑхӗсене пур енӗн аталантармалли проекта туллин пурнӑҫлама республика хыснинчен те нухрат уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре ҫак тӗллевпе 52 миллион ытла тенкӗ хушма укҫа пӑхса хунӑ. Ял ҫынни валли спорт сывлӑх лапамӗ, такӑр ҫул-йӗр тата ытти те пулмалла. Комсомольски районӗнчи Урмаелте ку проекта пӗлтӗр пуҫӑннӑ. Газ пӑрӑхӗсем хывнӑ, ҫутӑ тытӑмне йӗркене кӗртнӗ. Кӑҫал кунта шыв пӑрӑхӗсем хураҫҫӗ тата ҫул тӑваҫҫӗ. Икӗ ҫула тӑсӑлакан ӗҫсене пурнӑҫлама 23 миллион тенкӗ каймалла. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх кӑҫал тӑватӑ вырӑнта газ кӗртмелле. Ҫӗрпӳ районӗнчи Чурачӑкра, Вӑрмар енчи Тупахра, Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Кӗлӗмкассинче тата Комсомольски район центрӗнче пӗтӗмпе 7 ҫухрӑм ытла газ пӑрӑхӗ хывмалла. Ҫак программӑпа Сӗнтӗрвӑрринчи Акшиксем тата Элӗкре Юнтапасемпе Ҫӗнкас Юнтапасем шыв ыйтӑвне татса парасшӑн. Таса шыв ӗҫес тесен ҫак ялсенче 5 ҫухрӑм ытла пӑрӑх хума тивӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Опытный поселокра пурӑнакансем сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн, вӗсем тӗрлӗ енлӗ ӗҫлекен спортпа сывлӑх сыхлав лапамӗ хатӗрлес тӗллевлӗ. Вӑрнар районӗнчи Кивӗ Шуртан тата Кивҫурт Енӗш, Красноармейски районӗнчи Анаткас ялӗсенче такӑр ҫул тума ыйтаҫҫӗ. Виҫӗ ялта унӑн тӑршшӗ 2 ҫухрӑм ытла пулмалла. Чӑваш Республикипе Китай ҫӗршывӗн хутшӑнӑвӗсем тӗрлӗ енӗн аталанса пыраҫҫӗ. Экономикӑра та, вӗрентӳре те, культурӑра та. Ҫитес эрнере пирӗн тӑрӑха Китай ҫыннисен пысӑк ушкӑнӗ килсе ҫитмелле. Шупашкарта Атӑлпа Янцзы пӗрлӗхӗн черетлӗ канашлӑвӗ пулать. Ҫакнашкал пысӑк йышпа виҫҫӗмӗш хут пухӑнаҫҫӗ Атӑлпа Янцзы пӗрлешӗве хутшӑнакансем. Анлӑ ларӑва Атӑлҫи регионӗсем тата Китайри провинцисен ертӳлӗхӗ килсе ҫитет. Чӑваш Енпе Китай хутшӑнӑвӗсем 5 ҫул каялла аталанма пуҫларӗҫ. Виҫӗм ҫул вара Китая пирӗн республикӑран пылак ҫимӗҫ ӑсатма тытӑннӑ. Суйфэньхэ провинцийӗнчи чӑвашсен кондитер лавккине те уҫнӑ. Паянхи кун тӗлне Шупашкар Аньцин тата Цзилин хулисемпе ҫыхӑнса ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӗве алӑ пуснӑ. Пӑрачкав районӗнче Сычуань Чӑваш Ен пӗрлехи инвестици проекчӗ пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн ҫулталӑк вӗҫӗнче кунта выльӑх-чӗрлӗх комплексӗ туса лартӗҫ. Вырӑнта пурӑнакансене вара ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерӗҫ. Инҫетри туссене Раҫҫейре инвестици хывса производство йӗркелеме меллӗ магистральсем те кирлӗ. Чӑваш Ен урлӑ вара федераци автотрасси тата чукун ҫул иртеҫҫӗ. Промышленноҫ вӑйлӑ аталаннӑ ытти хуласемпе, регионсемпе ҫыхӑнтараҫҫӗ вӗсем. Апла пулсан продукцие вырнаҫтарма меллӗ пулмалла. Ҫу уйӑхӗн 23-24-мӗшӗсенче Шупашкарта иртекен виҫҫӗмӗш ларура Китайри регионсем тата Чӑваш Ен пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса ӗҫлесси ҫинчен ҫӗнӗ килӗшӳсем алӑ пусӗҫ. Ҫапла Чӑваш Енпе Китайӑн суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ тата та ӳстерме май килӗ. Китайран килекен хӑнасем Шупашкарти аслӑ шкулсенче те пулса курӗҫ. Сӑмах май каласан, чӑваш ҫамрӑкӗсем Китайри аслӑ шкулсенче вуншарӑн вӗренеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринпе ҫамрӑксен хаҫачӗ черетлӗ номерӗнче паллашма пулать. Сирӗнпе сӗт ӳкерӗнме юрать-и? Ахӑртнех, пирӗн тӑрӑхра урамра пач палламан ҫын кунашкал ыйтупа пырса тӑрсан тӗлӗнсе кайма та пулать. Китайри хӑш-пӗр хулара вара ҫакна ахаль япала пекех йышӑнмалла, тет Гуйчжоу университетӗнче китай чӗлхине ӑса хывакан Екатерина Кузнецова. Пике Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студентки. Ҫур ҫуллӑха китай чӗлхине вӗренме тухса кайнӑ вӑл. Икӗ уйӑхра темиҫе хулана ҫитсе курнӑ. Вырӑнти апата та хӑнӑхса ҫитнӗ, ҫамрӑк китаецсемпе те туслашма ӗлкӗрнӗ. Китайри пурнӑҫ пирки тӗплӗнрех ҫамрӑксен хаҫатӗнче ҫырса кӑтартнӑ. Сӑмах май, ӑна ҫырӑнса илсен эсир тата нумай кӑсӑклӑ япала пирки пӗлме пултарӑр. Ҫитес эрнере шӑпах республикӑра тухса тӑракан пичет кӑларӑмӗсене йӳнӗрех хакпа ҫырӑнтараҫҫӗ. Васкӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнекун тӗп хулари тата Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт объекчӗсенчи лару-тӑрупа паллашрӗ. Тӗплӗнрех кун пирки манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова каласа кӑтартать. Спорт ҫулӗ ҫине тӑрас тесен ачаран тӑрӑшмалла. Тӗпчевсем тӑрӑх, спорт шкулне ҫӳрекен вунӑ ачаран пӗрре иккӗшӗ кӑна профессиллӗ спортсмен пулса тӑрать. Шупашкарти ача-пӑчапа ҫамрӑксен спорт шкулӗнче маттуррисемпе вӑйлисене тупса палӑртас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй куҫӗпе курса ӗненчӗ. Ҫамрӑк спортсменсем кунта шкула кайиччен ирхи улттӑрах ишме тытӑнаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш класс хыҫҫӑн ишес енӗпе малалла аталанма чӑтӑмлисемпе вӑйлисем ҫеҫ пултараҫҫӗ. Вӗсен ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухмалла. Чӑваш Енре спортӑн тӗрлӗ тӗсӗ ӑнӑҫлӑ аталанать. Пирӗн ҫамрӑксем ишессипе те лайӑх кӑтартусем тӑваҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 80 ытла бассейн пур. 24 спорт шкулӗ ҫумӗнче ачасем валли ятарлӑ уйрӑмсем уҫнӑ. Унта 3000 ытла ача ҫӳрет. Тӑрӑшнине кура хисепӗ. Олимп резервӗн спорт шкулӗн ҫамрӑкӗсем 2009 ҫултанпа Раҫҫейӗн спорт мастерӗ ята 33 илме тивӗҫнӗ. 116 ҫын спорт мастерӗн кандидачӗ пулса тӑнӑ. Чӑваш Ен пуҫлӑхӗ Олимпийский стадионти лару-тӑрупа та паллашрӗ. Республикӑн спорт министрӗ кунта ҫӳллӗ шайри ӑмӑртусене йӗркелеме пӗтӗм майсем пуррине каларӗ. Спортсменсене йышӑниччен пӗр объект кӑна туса ҫитермелле терӗ вӑл. Тренировка лапамӗнчи лару-тӑру та кӑсӑклантарчӗ Михаил Игнатьева. Кунта курӑк ӳсет, анчах вӑл пур ҫӗрте те пӗр пек мар. Ку ҫитменлӗхе пӗтерме хушрӗ вӑл. Йӗри-таврана тирпей-илем кӗртес тесе бюджетран сахал мар укҫа уйӑратпӑр. Ҫавӑнпа та кунта хӑтлӑх пулмаллине каларӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти спорт комплексӗ те халӑха хапӑл туса йышӑнать. Кунта ватти те, вӗтти те ишме ҫӳрет. Михаил Васильевич курни-илтнипе кӑмӑллӑ пулчӗ. Спортсменсене ҫӳле ҫӗкленме ҫӑмӑл маррине, ҫавӑнпа та вӗсене пысӑк ҫитӗнӳсем тума влаҫрисен пулӑшмаллине палӑртрӗ. Чупма, тӗрлӗ хусканусем тума лайӑх майсем туса памалла. Спортсменсене хавхалантарни те пӗлтерӗшлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти медицина центрӗн ача-пӑча поликлиникине те кӗрсе тухрӗ. Сыватмӑшӑн пӗрремӗш хутне кунта 4 ҫул каяллах тӗпрен ҫӗнетнӗ. Вылямалли пӳлӗм те хатӗрленӗ. Халӑхӑн 78% тухтӑрсем патне электронлӑ регистратура урлӑ ҫырӑнать. Михаил Игнатьев тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтма килнӗ ачасемпе тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗпе те калаҫрӗ. Мӗнле ыйтусем канӑҫ паманнине ыйтса пӗлчӗ. Кашниех сыватмӑша тӗпрен юсанишӗн кӑмӑллӑ пулнине каларӗ. Ачасем кунта хӑйсене чӑнах та хӑтлӑ туяҫҫӗ. Эппин, тӑрӑшни сая кайман. Ахальтен мар Ҫӗнӗ Шупашкарти медицина центрӗн ача-пӑча поликлиники республикӑри чи лайӑх сыватмӑшсенчен пӗри шутланать. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев. Иртнӗ эрнере Пӗтӗм тӗнчери ҫемье кунӗ пулчӗ. Чӑваш Енри ачаллӑ ҫемьесене хавхалантарсах тӑраҫҫӗ. Иккӗмӗш е ытларах ача ҫуратакансене е усрава илекенсене амӑш капиталӗ пани те, паллах, пысӑк тӗрев. Ҫемье пурнӑҫ тыткӑчи. Вӑл кӳрекен ырлӑхпа халӑх йышӗ кӑна мар, патшалӑх халӗ те тӗрекленсе вӑйланать. Ҫакна тӗпе хурсах ҫемьесене тӗрлӗ енлӗ пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. 453 000 тенкӗ. Иккӗмӗш е ытларах ача ҫуратнӑшӑн е усрава илнӗшӗн амӑш капиталне илме май паракан сертификат ҫемьене самай пулӑшмалла. 2007 ҫултан ӗҫлекен федераллӑ программӑпа килӗшӳллӗн ку таранччен республикӑра 89 000 ҫемье ҫак пулӑшу хучӗллӗ пулнӑ. Мӑшӑрсенчен ытларахӑшӗ сертификатпа пурӑнмалли ҫурт-йӗр туяннӑ чухне усӑ курать. Ачан вӗрентӗвне е амӑшӗн хӑйӗн пухӑнса пыракан пенсине ӳстерме яни те тӗл пулать. Пӗлтӗртен вара иккӗмӗш ача ҫуратнӑ е усрава илнӗ ҫемье амӑш капиталӗнчен уйӑхсерен адреслӑ тӳлев илме пултарать. Анчах ку ҫӑмӑллӑхпа сахал тупӑшлӑ ҫемьесем ҫеҫ усӑ кураяҫҫӗ. Чӑваш Енре вӗсем 562. Раҫҫейре амӑш капиталӗ ҫинчен калакан программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа Чӑваш Енри ҫемьесене 24 миллиард тенкӗ ытларах пулӑшу кӳнӗ. Кунта ҫакна та каласа хӑвармалла. Асӑннӑ программа тата 2 ҫула тӑсӑлать. 2021 ҫулхи раштав 31-мӗшӗччен ҫемьесем унпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Наци проекчӗсене Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн сывлӑх сыхлавӗнче нумай ҫӗнӗлӗх пулмалла. Вӗсене ҫак эрнере правительство ҫуртӗнче тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ. Алина Сусметова корреспондента сӑмах. Вӑйпитти ҫынсен вилеслӗхне чакарасси, сывлӑх сыхлав тытӑмне ӑста кадрсемпе тивӗҫтересси, пӗрремӗш пулӑшу паракан сыватмӑшсен пурлӑх никӗсне пуянлатасси тата ытти те. Сывлӑх сыхлассипе ӗҫлекен наци проекчӗсен тӗп тӗллевӗ ҫакӑ. Пирӗн Чӑваш Республики сакӑр федеральный проектран ҫиччӗшӗнче хутшӑнать. Унта пурӗ 10 миллиард 800 миллион ултӑ ҫул хушшинче Раҫҫей Федерацийӗнчен, Чӑваш Республики бюджетӗнчен, внебюджетный источниксен ОМС системинчен. Вот кӑҫал, например, пирӗн 2 миллиарда 200 миллион рублей национальный проектсене аталантармашкӑн параҫҫӗ. Эпир вот ҫиччӗшӗнчен илсен, тӑваттӑшӗ вӗсем пирӗн тӗп проектсем пулаҫҫӗ, виҫҫӗшӗ пулӑшаканнисем. Чӑваш Ен пӗрремӗш пулӑшу кӳрессипе палӑрса тӑрать. Республикӑра 528 ФАПран 179-шне ҫӗнетме пултарнӑ. Пӗлтӗр ҫеҫ ҫӗнӗ 50 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Кӑҫал тата 26 ҫурт ҫӗклемелле. Тата тепӗр лайӑх ен – сиплев ӗҫне вертолетсене явӑҫтарни. Тепӗр ҫултан вара пирӗн иккӗмӗш пайӗнче, ҫулталӑкӑн иккӗмӗш пайӗнче вертолет пулать. Вот кӑҫта пирӗн йывӑр ҫитме вырӑнсем пур. Унтан эпир пирӗн пациентсене вертолетсемпе илсе тухатпӑр. Вертолетсене анса ларма 2020 ҫул вӗҫне пӗтӗмпе ултӑ лапам хатӗрлемелле. Чӗре чирӗпе аптӑракансене сиплекен сыватмӑша кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтереҫҫӗ, юсав ирттереҫҫӗ. Усал шыҫӑллисене йышӑнакан ҫуртра та улшӑнусем пулаҫҫӗ. Онкологи чирӗсемпе вилекен енӗпе кунта пирӗн пурӗ. 7 миллиард 126 миллион тенкӗ хуратпӑр. Миллиард ытла вӑл каять пирӗн оборудование илмешкӗн онкологический диспансерта полностью малаштаратпӑр эпир. Пӗтӗм онкологи кабинетӗнче и тата 4 центр онкологи пулӑшӑвӗ пулать пирӗн. Вӑл Канаша, Шумерле, хулара центральная городская больница Ҫӗнӗ Шупашкарта. Унта лекекен пациентсем 14 кун хушшинче диагноз лартса лечить тумашкӑн ҫав кӗске срокра вӑхӑтне исследованисем, обследованисем туса ирттермешкӗн. 2024 ҫулччен Чӑваш Енре сывлӑх сыхлавӗпе нумай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ туса ирттермелле. Пур проекта та пурнӑҫа кӗртни ҫын пурнӑҫне самай вӑрӑмлатма май памалла. Сывлӑх сыхлавӗн ӗҫченӗсем ытти тытӑмсемпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Сусӑр ачасене пулӑшас тесе ҫак эрнере Шупашкарти Толстой ячӗллӗ вулавӑшра пӗрремӗш хут куҫ курманнисен тупӑшуне йӗркелерӗҫ. Шкулта вӗренекен япӑх куракан ултӑ ача «Семицветик» конкурсра интернет уҫлӑхне мӗнле тухмаллине, компьютерпа ӗҫлеме пӗлнине вӑйӑ урлӑ кӑтартса пачӗҫ. Ыйтӑва хуравлама 30 секунд уйӑраҫҫӗ. Кашни тӗрӗс хуравшӑн пӗр балл. Тавҫӑруллисемпе компьютер чӗлхине лайӑх пӗлекенсем дипломлӑ пулчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тавра. Елчӗк районӗнчи Аслӑ Шӑхаль ялӗнче 6 ҫулхи ача юханшывра путса вилнӗ. Унӑн юлташне вара халӗ сыватмӑшра сиплеҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх ачасем хӑйсен килӗ умӗнче велосипедпа ярӑннӑ пулнӑ. Пӗр ачин амӑшӗ вӗсене пӗр 10-15 минутлӑха куҫран вӗҫертнӗ иккен. Вӑлах вара вӗсене кӑшт тӑхтасан ҫывӑхри юханшывра асӑрханӑ. Ҫанталӑк ҫуллахи пекех шӑрӑх тӑнине кура ҫынсем юханшывалла туртӑнни куҫкӗрет. Ҫӑлавҫӑсем вара асӑрхаттараҫҫӗ. Шыв халӗ ӑшӑнса ҫитмен. Шӑмшак туртса илет. Кунта шӑнӑр туртса илет. Мӗншӗн тесен сывлӑш питӗ шӑрӑх, температури пысӑк, а шыв температури сахалтарах. Пӗлтӗрхи ҫуллахи тапхӑрта эпир пирӗн республикӑра 24 ҫын путса вилӗҫ шыва кӗнӗ чухне. Ҫулӗпе илсессӗн республикӑра 32 ҫын путса вилчӗ ӗнтӗ. Ҫапла пӗлтӗр синкерлӗ лару-тӑрӑва ҫакланакансене ҫӑлма шыв ҫинчи йӗркене сыхлакансем алӑ хут тухнӑ. 8 ҫынна вилӗмрен хӑтарнӑ. Уйрӑмах каласшӑнччӗ ачисем пирки. Эпир, аслисем, ашшӗ-амӑшсем пӗрле шыв хӗрринче каннӑ чухне тимлӗ пӑхса тӑрмастпӑр ачасене. Ачасене куҫран вӗҫертме юрамасть. Мӗншӗн тесен вӗсем пӗрле пӑхсассӑн юнашар выляҫҫӗ. Ҫыран хӗрринче, шыв хӗрринче. Тепре пӑхан та куҫран уйрӑлчӗҫ вӗсем. Шыва кӗмелли тапхӑр утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен кӑна пуҫланать. Унччен ятарлӑ вырӑнсене хатӗрлесе ҫитермелле. Шупашкар хулинче кӑна 7 лаптӑк. Унсӑр пуҫне Ҫӗнӗ Шупашкарта, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Етӗрне таврашӗнче шыва кӗрекенсем валли вырӑнсем пулаҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне малалла Татьяна Раевская тӑсать. Вӑл выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗсемпе пӗрле Ҫӗрпӳ районне ҫитсе килчӗ. Унта кайӑк-кӗшӗке вакцина яма пуҫланӑ. Чӑваш Енре сахалтан та кӑҫал 660 000 чӑх кӑвакала грипран тӳлевсӗрех прививка тума палӑртаҫҫӗ. Шӑпах ҫуркунне вӗҫен кайӑксем кӑнтӑртан килнӗ май усал амак ҫакланма пултарать. Здравствуйте. Здравствуйте. Сирӗн килте чӑхсем пур-и? Пур кайӑк тоже. Чӑхсем пур. Курсем ҫук, кӑвакалсем ҫук. Ҫапла ветеринари тухтӑрӗсем килӗрен ҫӳресе кайӑк-кӗшӗке вакцинаци тӑвас умӗн чир-чӗр хӑрушлӑхӗ пирки аса илтереҫҫӗ. Профилактика ӗҫӗсем республикипех пыраҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк тытакан кашни килех кӗреҫҫӗ выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗсем. Кил хуҫисем хирӗҫ мар, вакцинаци уссине ӑнланаҫҫӗ. Ҫак вакцинаци грипп чирӗнчен иммунитет ҫирӗплентӗр тесе тӑватпӑр. Надежда Блинова мӑшӑрӗпе 18 чӑх тата пӗр автан тытать ҫӑмартисене хӑйсем те, мӑнукӗсем те кӑмӑлласах ҫиеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та прививка тӑвассине пӗлсен тӳрех килӗшрӗмлет вӑл. Мӗнле-ха унсӑр кайӑк чирӗ ҫын сывлӑхӗшӗн те хӑрушӑ-ҫке. Пӗлтӗр грипп птиц питӗ сарӑлчӗ те ҫак ярмарка хыҫҫӑн. Эп хӑть чӑхсене кӑларман пулнӑ, ман чирлесе каймарӗҫ. Кирлӗ тесе шутлатӑп. Кӑҫал каллах ярмарка пулать таки, таҫтан та килеҫҫӗ сутма. Чирлесрен хӑратӑп. Ачасемшӗн кулянап, конечно, вӗсемшӗн те кулянап. Чирлӗ чӑх какайӗ, чирлӗ чӑхӑнне ҫӑмартине парса ярсан вӗсем те чирлеме пултараҫ. Тепӗр 3 уйӑхран Шупашкар 550 ҫул тултарнине паллӑ тӑватпӑр. Тӗп хуламӑрӑн ҫавра ҫулӗ тӗлне унӑн сӑн-сӑпачӗ те капӑрланӗ, уяв парнисем те паллах чылай пулӗҫ. Уява халалласа ирттерекен ӗҫ-пуҫа аслисемпе пӗрлех 70 000 вӗренекенпе шкул ҫулне ҫитмен ача та хутшӑнать. Ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗнче пур шкулта та Шупашкар сан ҫитӗнӗвӗсен хули ҫак ятпа сочинени ҫырчӗҫ. Чи лайӑх ӗҫсене «Халӑх шкулӗ» журналта тата республика хаҫачӗсенче пичетлӗҫ. Радиопа та вуласа парӗҫ. Садике ҫӳрекенсен парадне тата балне нумай ача хутшӑнать. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӗренӳре е спортра палӑрнӑ тата ытти енӗпе пултаруллӑ 20 000 ача пӗрремӗш пул акцие хутшӑнӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ачасемпе йӗркеленӗ тӗлпулусене хулан хисеплӗ ҫыннисене, депутатсене те явӑҫтармаллине каларӗ. Пуҫаруллӑ ҫамрӑксене хула юбилейӗн паллипе кӑвакал чӗппи парса хавхалантарма сӗнчӗ. Наци телерадиокомпанийӗ те хатӗрленӳ ӗҫне хастар хутшӑнать. Пирӗн телекурав 550 сӑнӳкерчӗк ятлӑ ятарлӑ кӑларӑм хатӗрлет. Уяв ӗҫ пуҫне хатӗрлекен ушкӑн Шупашкар ҫыннисемпе хӑнасене нумай ҫӗнӗ япалапа тӗлӗнтерӗ. Анчах халӑх кӑмӑлне каякан йӑла-йӗркене те никам та пӑрахӑҫлама шутламан. Хула кунӗнче кӑмӑллакансем ятлӑ-сумлӑ ҫынсемпе пӗрле ирхи хусканусем тӑвӗҫ. Пултарулӑх лаҫҫисем ӗҫлӗҫ. Вӗршӗнсем пек вӗҫекен самолетсем халӑха саламлӗҫ. Каҫхи тӳпене вара пин тӗслӗ ҫӑлтӑрпа хӗлхем ҫутатӗ. Пӗр сӑмахпа кашниех уяв парнеллӗ пулӗ. Наци телекуравӗ вара хула кунне халалласа 550 сӑнӳкерчӗк пуҫтарать. Вӗсенче шурӑ Шупашкарӑн тӗрлӗ вӑхӑтри сӑнӗсем пулмалла. Фотоӑстасем те, ахаль ҫынсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвне. Паян кун тӗлне пирӗн редакцие вун-вун ӳкерчӗк ҫитрӗ те ӗнтӗ. Ярса паракансен шутӗнче шӗкӗр хулара пурӑнакансем кӑна мар, тӗрлӗ ял-хулара тӗпленнӗ ҫынсем те нумайӑн. Акӑ Григорий Яковлев пирӗн пата Тӑвай районӗнчен килсе ҫитрӗ. Шупашкарта ирттернӗ студент пурнӑҫне, хаваслӑ ҫамрӑк вӑхӑтне аса илтерекен сӑнӳкерчӗксем чылай упранса юлнӑ унӑн. Виталипе Ирина Никифоровсем ҫак ӳкерчӗке 1977 ҫултах тунӑ. Халӗ вара 40 ҫул ытла иртнӗ хыҫҫӑн ку вырӑнсене палласа та илеймӗн. Танлаштарса пӑхма вара питӗ кӑсӑклӑ. Сӑмах май, эсир илсе килнӗ е ярса панӑ сӑнӳкерчӗксене эпир ҫав вырӑна ҫитсе паянхи куҫпа пӑхса танлаштаратпӑр. Чӑнах та, тӗлӗнмелле туйӑмсем ярса илеҫҫӗ чун-чӗрене. Ытларах чухне асамлӑ, илӗртӳллӗ яшлӑхпа ҫыхӑннӑ вӗсем. Наци телекуравӗ пурне те хапӑлласах кӗтет. Хӑвӑрӑн сӑнӳкерчӗксене пирӗн пата илсе килсен вӗсем ыттисен кӑмӑлне те уҫӗҫ, иртнине аса илме пулӑшӗҫ. Пирӗн редакци Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Ӳкерчӗксене тӳрех пирӗн сайта вырнаҫтарма та пулать е электронлӑ почтӑпа ямалла. Ыйту таврашӗ е чӑрмав сиксе тухсан тархасшӑн 56 54 54 номерпе шӑнкӑравлӑр. Вара часах сирӗн сӑнсене ыттисем те пирӗн эфирта курса савӑнӗҫ. Шупашкарӑн ҫавра ҫулне халалланӑ тепӗр ӗҫ-пуҫ пирки. Ҫак эрнере кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут Гурьев вулавӗсем иртрӗҫ. Регионсен шайӗнчи уява хутшӑнакансем Атӑлҫи халӑхӗсене ҫутта кӑларас тесе тӑрӑшнӑ Гурий, Герман тата Варсонофий вӗрентекенсен пурнӑҫне тӗпчекен ӗҫсемпе паллаштарчӗҫ. Вулава Алена Алексеева корреспондент та хутшӑнчӗ. Чӑваш Енӗн тӗп хулин историйӗнче Таса Гурий уйрӑм вырӑн йышӑнать. Гурьев вулавӗсем ятлӑ конференцие ҫу уйӑхӗнче ирттерни те ахаль мар. 1555 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче Хаяр Иван патша Гурие Шупашкара Турӑ ячӗпе сӑваплама хушнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн Чӑваш ҫӗрӗн пулас тӗп хулинче пӗрремӗш чиркӳ ҫӗклеме пуҫланӑ. Кӑҫалхи пухӑва чиркӳ ҫыннисем, тӗпчевҫӗсем, вӗрентекенсем, музейсемпе архив ӗҫченӗсем тата шкул ачисемпе студентсем пухӑнчӗҫ. Унӑн тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ пирӗн хула историне, уйрӑмах ҫав унӑн малтанхи ҫулӗсене тата тарӑнрах тӗпчесе пӗлесси пирки эпир ӑнланатпӑр ӗнтӗ. 550 ҫул кӑна мар пирӗн хулана. Ҫак вырӑнта хальхи Шупашкар вырӑнӗнче пурӑнакансем тахҫан та ӗлӗк-авалах пулнӑ. Анчах хула статусӗ пулман ҫав вырӑнӑн. Малтанхи ҫулсемпе танлаштарсан конференцине хутшӑнакансен йышӗ самай ӳснӗ. Хӑнасем Шупашкара Мускав, Хусан, Чулхула тата Израильти Иерусалим хулисенчен ҫитнӗ. Гурьевские чтения говорят о том, Пирӗншӗн чи пӗлтерӗшли халь хамӑрӑн историне ҫамрӑк ӑруна вӗрентсе хӑварасси. Ҫитӗнекен ачасен эпир вӗрентсе пынинчен Чӑваш ҫӗрӗн тата Раҫҫей ҫӗршывӗн малашлӑхӗ аталанӑвӗ. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче иртекен конференци умӗн ҫакӑн евӗр уявсемех Улатӑр хулинче тата Чӑваш Республикин наци библиотекинче те йӗркелерӗҫ. Пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав вӑхӑчӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Тӗп хулари 61-мӗш шкулта 1750 ача пӗлӳ илет. Ҫурчӗ вара 850 вырӑнлӑх кӑна. Ҫавӑнпа та социализм урамӗнче 17-мӗш А ҫурта унччен каҫхи шкул пулнӑскере тӗпрен ҫӗнетсе хушма вӗрентӳ корпусӗ уҫма йышӑннӑ. Юсав ӗҫӗсем мӗнлерех пынипе Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков паллашрӗ. Пуҫласа ку шкулта эпир пӗлтӗр юпа уйӑхӗнче пулнӑччӗ. Унтанпа пулса иртнӗ улшӑнусем куҫ умӗнче. Картишӗнче паян ир пуҫласа каҫченех юсав шӑв-шавӗ тӑрать. Тавралӑха та тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Тулаш ӗҫӗсем пур пулсан шалтан вара пӗтӗмпех юсаса ҫӗнетнӗ. Стенасене сӑрланӑ, чӳречесемпе алӑксене пӗтӗмпех улӑштарнӑ. Кунти ӗҫсене пуҫларӑмӑр сентябрь 20-мӗшӗнче. Пуҫларӑмӑр салатма урайсене, хӑмаранччӗ вӗсем. Вӗсене салатса питӗ нумай мусор илсе тухрӑмӑр. Куҫа курӑнман ӗҫсем тупӑнчӗҫ унта. Ҫӗнӗрен турӑмӑр бетонран. Вара стяжка туса линолеум сартӑмӑр. Кӑшта плитка сарнӑ. Стенасене веҫех ҫӗнӗрен сӑрласа трубасене ылмаштарнӑ пӑрӑхсене. Юлнӑ пирӗн тулта сӑрламалла та ҫулсене тумалла. Ҫулсем бордюрсене лартса пӗтеретпӗр ку эрнере. Асфальт тепӗр эрнере. Сӗтел-пукан вырнаҫтарса лартсан паян тесен паян вӗренме май пур классенче. Строительсем пӗлтернӗ тӑрӑх палӑртса хунине ҫитес уйӑхра вӗҫлӗҫ. Ҫапла авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче аслӑ классенчи 500-е яхӑн ача ҫӗнӗ корпусра вӗренме тытӑнӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков тунӑ ӗҫсене пысӑк хак пачӗ. Юлнине вара палӑртнӑ вӑхӑтра тӑсса ямасӑр вӗҫлеме хушрӗ. Виҫӗ виҫеллӗ модельсем робототехника дизайн студийӗ Шупашкарти 61-мӗш шкулӑн ҫӗнӗ корпусӗнче ачасен пӗлӗвне туптама мӗн кирлине пӗтӗмпех туса парӗҫ. Паллах, кунта ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те манман. Ку тӗллевпе шкулта 25 видеосӑнав камери вырнаҫтарнӑ. Республикӑри шкул автобусӗсен паркне ҫулсеренех пуянлатса пыраҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ 27 автобус туяннӑ. Ҫакӑн валли республика хыснинчен 54 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Шкулсене килекен пур автобуса та ГЛОНАСС системипе тата тахографсемпе тивӗҫтернӗ. Республикӑри вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗ транспорт киввисене улӑштарать тата ҫӗнӗ маршрут уҫма май парать. Етӗрне, Ҫӗрпӳ районӗсене виҫшер уҫӑ панӑ. Вӑрмар, Комсомольски, Канаш, Йӗпреҫ, Патӑрьел, Вӑрнар районӗсене икшер ҫӗнӗ шкул автобусӗ лекнӗ. Тепӗр сакӑр районпа Шупашкар хулине пӗрер ҫӗнӗ транспорт тивӗҫнӗ. Паян Чӑваш Енри шкулсенчи парксенче 374 автобус шутра тӑрать. Вӗсенчен 346-шӗ ачасене тӗп шкулсене вӗренме илсе ҫитереҫҫӗ. Транспорт пӗтӗмпе 670 ытла ҫулпа ҫӳрет. Кашни кун 12 пин ачана пӗр пин ытла ялтан илсе тухаҫҫӗ вӗсем. Шкул автобусӗсем ҫавӑн пекех ачасене спорт е культура уявӗсене тухса ҫӳреме пулӑшаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӗве ҫывхартас тесе фронтри салтаксем те, тыл ӗҫченӗсем те, паллах, ырми-канми тӑрӑшнӑ. Вӗсен хӑюлӑхӗпе паттӑрлӑхӗ халӑх асӗнче яланлӑхах юлӗ. Шел те, нумайӑшӗ вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайман. Шӑпах ҫакӑн пек шӑпаллисем ҫинчен тӗплӗнрех пӗлес тесе ӗҫлеҫҫӗ те шырав отрячӗсем. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем нумаях пулмасть ҫулҫӳреврен таврӑнчӗҫ. Чӑваш Енре шырав юхӑмӗ 30 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ҫак тапхӑрта хастарсем ҫӗр-ҫӗр салтак шӑм-шакне тупса чыслӑн пытарнӑ. Астӑвӑм шырав юхӑмӗ 13 ҫула яхӑн ӗҫлет. Палаткӑсенче пурӑнни те, кунсерен вуншар ҫухрӑм ҫуран ҫӳреме тивни те хӑратмасть ҫамрӑксене. Ҫумӑр ҫӑвать-и е хӗртсе хӗвел пӑхать-и, тӗрлӗ йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе сӑваплӑ тивӗҫе пурнӑҫлаҫҫӗ вӗсем. Нумаях пулмасть Тверь тӑрӑхӗнче иртнӗ черетлӗ ҫулҫӳреврен таврӑнчӗҫ студентсем. Ҫапла икӗ эрнере хастарсем 14 салтак вилтӑприне тупса палӑртнӑ. Студентсем унта пытарнӑ паттӑрсен ятне-шывне палӑртса тӑванӗсемпе ҫыхӑнаҫҫӗ. Ҫапла вӗсем нумай пулмасть Иван Кочетков сапера 77 ҫул иртсен ҫапӑҫу хирӗнчен Екатеринбурга тӑванӗсем патне ҫитерме пулӑшнӑ. Чӑваш культурипе искусствинче паллӑ пулӑм. РСФСР тата Чӑваш АССР халӑх артисчӗ Николай Григорьев 80 ҫул тултарчӗ. Николай Даниловича юбилейпе саламлама унӑн хӑйӗн тӑван театрне Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрне пуҫтарӑнчӗҫ. Николай Григорьев Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫӗньял ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ытти нумай артистсем евӗр ачаранах театрта выляма ӗмӗтленмен вӑл. Ҫитӗнсе ҫитсен шӑпи хӑех ҫак профессие алла илме пулӑшнӑ ӑна. 1966 2002 ҫулсенче Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче артистра ӗҫленӗ. Ҫак вӑхӑтра вӑл вырӑс тата ют ҫӗршыв классикӗсен, чӑваш авторӗсен пьесисенче тӗрлӗ сӑнар вылянӑ. Театр ӳснӗ вӑхӑтсенче Николай Данилов директор пулнӑ вӑхӑтсем пулнӑ. Ҫавӑнпа та сире каласшӑн чун-чӗрери тав сӑмахӗ. Эсӗ ҫакӑн пек пулни вӑл пирӗн халӑхшӑн питӗ те ҫӳлтери шайра пӗлтерсе тӑрать. Николай Данилович Чӑваш патшалӑх академи драма театрне 20 ҫул ертсе пынӑ. Ҫак тапхӑрта пурлӑх енчен те, пултарулӑх тӗлӗшӗпе те пысӑк ҫӗнтерӳсем пулнӑ кунта. Кӑнтӑрла директор пулса ӗҫленӗ, каҫхине тухса спектакльсенче вылянӑ рольсем. Тата пӗчӗк рольсем не мар, пысӑк рольсем вылянӑ. Халь, паллах, ун пек тума пултараймастӑн. Мӗншӗн тесен унта пӗр енчен сывлӑхӗ те кирлӗ, тепӗр енчен вӗт-ха вӑл пачах урӑхла япала. Директор и актер. Актер тухса вылять вӑл чистый творческий. Вот. А директор вӑл хуҫалӑх ертӳҫи. 80 ҫул тултарнӑ пулсан та Николай Данилович хӑйне 18 ҫулти каччӑ евӗр туять. Ҫамрӑкранах спортпа туслашнипе кашни ир чупма тухать. Унсӑр пуҫне Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче пулас актерсене вӗрентет. Ҫамрӑк артистсене ӗнтӗ лайӑх выляма сӗннӗ пулӑттӑм. Хура кураксем! Шап! Николай Данилович мӑшӑрӗпе Нина Григорьевнӑпа сцена ҫинче вылянӑ чухне кӑна вӑрҫӑнма пултараҫҫӗ. Ахаль вӑхӑтра шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ачисемпе, мӑнукӗсемпе тата кӗҫӗн мӑнукӗсемпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Шупашкар кинофестивалӗн пӗлтерӗшӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Кӑҫал унта Раҫҫейри 10 регионтан тата чикӗ леш енчи ултӑ ҫӗршывран 60 ытла паллӑ артист, режиссерпа продюсер килсе ҫитмелле. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче Австралире, Данире, Польшӑра тата Раҫҫейре хатӗрленӗ фильмсене хаклӗҫ. Йӑлана кӗнӗ халӑхсем хушшинчи 12-мӗш кинофестиваль Чӑваш Енре ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче пуҫланать. Унта яланхиллех Чӑваш Енре те, Раҫҫейре те анлӑ сарӑлман лентӑсем кӑтартӗҫ. Тупӑшӑвӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче 100 ытла ӗҫе тишкерсе вӗсенчен чи тивӗҫлисене финала суйласа илнӗ. Пирӗн пулать унта икӗ конкурс. Пӗри пулать вылявлӑ киносен конкурсӗ, тепри пулать этника кино тата регионсен кино пулать. Вылявлӑ кино конкурсӗнче пирӗн пулать 11 картина, регионсен конкурсӗнче пирӗн пулать 18 кинокартина. Тупӑшӑва чӑваш режиссерӗсен фильмӗсене те кӗртнӗ. «Анне парнишӗн» чӑвашсен пилӗк ӗҫӗ кӗрешет. Вӗсен хушшинче Красное море эпир ӳкертӗмӗр пӗлтӗр. Чӑваш кино заказӗпе режиссер Андрей Метешин «Наследие», Эткер чӑвашла, режиссер Юрий Сергеев, Юрий Спиридонов, фильм пур «Полковник Варламов слушает» тата «Становление героя» Андрей Малай режиссер. Тата конкурса хутшӑнмасӑр паллах пек тӑратпӑр ҫак кинофестиваль вӑхӑтӗнче тепӗр кинокартина. Юрий Сергеев режиссер, фильм Лев Павлович Прокопьев пирки эпир ӳкернӗ. Паллӑ пирӗн руководитель пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче республикӑн. Тепри вӑл Юрий Спиридовӑн «Я прошу вас снять фильм». Вӑл пирӗн конкурса хутшӑнмасть, но кӑтартатпӑр ҫынсем валли курччӑр тесе. Ҫак фильмсенчен фильмсем мӗнпе хаклӑ вӗсем? Ҫак фильмсене пӗр кураймастпӑр ытти ҫӗртре. Вӗсене кӑтартмаҫҫӗ телевиденире, кӑтартмаҫҫӗ кинозалсенче. Ҫак фильмсене пӗр кураятпӑр, пирӗн халӑх кураять Чӑваш Енре ҫак кинофестиваль вӑхӑтӗнче кӑна. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑҫал фестиваль ирттермелли лапамсен шучӗ икӗ хут пысӑкланать. Ҫӗре яхӑн ӗҫ-пуҫ йӗркелеме палӑртаҫҫӗ ҫак вӑхӑтра. Киносеанссем кӑна мар, паллӑ артистсемпе, режиссерсемпе тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ, ӑсталӑх класӗсем пулаҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, Ангелина Вовк, Виктор Сухоруков, Борис Грачевский тата ыттисем те Чӑваш Енре пулмалла. Уявра тӗп хулари 4 кинотеатрӑн тата культура ҫурчӗсен 6 кинозалӗнче конкурса хутшӑнакан фильмсене курма май килӗ. Паллах, районсенчи 14 кинозала ҫӳрекенсем те вӗсене хаклама пултараҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче каҫхине 6:30 Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче ҫӗнтерӳҫӗсене чыслаҫҫӗ. 3700 ҫухрӑмпа танлашакан, миллион ҫурӑ тӑваткал километр йышӑнакан Атӑлӑн та хӑйӗн уявӗ пур. Ӑна ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак куна халалласа ҫитес вырсарникун Шупашкарти Атӑл ҫыранӗнче пысӑк фестиваль иртет. Спорт уявӗн лапамне Мальвина Петрова корреспондент ҫитсе килчӗ. Шухӑ пулнӑ, шухӑшсӑр ҫӳренӗ, такӑрлатнӑ Атӑл хӗррине. Иртнӗ ӗмӗрте ҫырнӑ Митта Ваҫлейӗн сӑвви паян та пӗлтерӗшне ҫухатманнине пулас спорт уявӗ ӗнентермелле. Ҫулхи 19-мӗшӗнче Скандинави уттине кӑмӑллакансен фестивалӗ пулать. Шупашкарта ӑна 4-мӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Унта палӑртнӑ ҫаврӑмсене утса тухма та, спортсменсемпе тата медицина ӗҫченӗсемпе калаҫма-канашлама та, ӑсталӑх лаҫҫисене кӗрсе курма та май килӗ. Чӑвашсен тӗп хулине ҫак кун Хусан, Йошкар-Ола, Ярославль хулисенчен хӑнасем килмелле. Тӗл пулмалли вырӑн Шупашкарти тӗп ҫыран. Алла туя тытса хӑвӑрт утма кӑмӑллакансене 10 сехетре ҫырӑнтараҫҫӗ, старта 11 сехетре кӑлараҫҫӗ. Утса та, чупса та, ишсе те, вӗҫсе те ҫитес ҫӗре тӗрӗс-тӗкел ҫитмелле пултӑр сирӗн. Эпир вара сирӗнпе шӑп тепӗр эрнерен тӗл пулӑпӑр. Паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.